Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Rawi Kusi. Jangan lupa ya untuk like, comment, subscribe, share juga. Karena subscribe itu gratis. Dan jangan lupa nyalakan lonceng notifikasinya biar tidak tertinggal bila ada video terbaru. Dan channel ini semakin berkembang. Terima kasih ya yang udah like, comment, subscribe juga. Nah, pada kesempatan kali ini, karena kan sekarang ini lagi perubahan cuaca ya, banyak yang sakit batuk ya, flu dan batuk. Nah, di sini aku akan kasih tahu kalian cara mengatasi batuk secara alami. Nah, karena kan sebelum kita memutuskan untuk berobat, tiba kita ini ya yang alami-alami dulu aja, yang ada di sekitar kita, yang ada di rumah kita. Kita coba. Nah, yang pertama itu adalah harus istirahat yang cukup, tidur yang cukup. Minimal kan 8 jam ya tidur itu. Jadi usahakan jangan gadang terus, jangan begadang ya. Pokoknya harus tidur yang cukup, istirahat yang cukup. Dan minum air putih sebanyak mungkin. Minum air putih itu kan minimal 8 gelas ya per hari aturannya, seharusnya. Nah, jadi harus lebih ditingkatkan lagi, harus lebih banyak lagi. Hindari minuman yang mengandung soda ya, ataupun yang manis-manis, yang ada rasa manisnya. Kurangi, jangan sering. Pokoknya lebih baik, bagus minum air putih aja pokoknya. Tiap haus minum air putih. Diusahakan pokoknya biar bersih ya. Nah, dan bagus sekali air putih ini untuk kesehatan kita. Lalu seperti yang aku lakukan bila batuk ya, pakai ini, seperti ada kan di video aku juga ya, dengan menggunakan jeruk lemon atau jeruk nipis. Sama sih fungsinya, jeruk lemon atau jeruk nipis juga dapat mengatasi batuk. Nah, si jeruk lemon ini atau jeruk nipis ini dicampur dengan madu asli, tapi nggak apa-apa sih yang ada di warung juga ya, madu TJ atau madu rasa, pokoknya madu. Atau juga dapat dengan kecap ya, dapat dicampur dengan kecap juga, kecap manis ya. Nah, jadi si jeruk ini dibelah, lalu diambil airnya, dicampur dengan 1 sendok madu atau kecap ini, lalu kita konsumsi sehari 3 kali ya, pas pagi-pagi setelah makan, lalu siang, dan ketika akan tidur. 3 hari biasanya berturut-turut, insya Allah batuknya itu reda ya, dengan menggunakan jeruk nipis atau jeruk lemon. Nah, yang selanjutnya dapat juga dengan jahe ya. Jahe dapat dengan campuran jahe diseduh dengan air panas ya, setelah hangat-hangat diminum ya, dikonsumsi, tapi jangan ada campuran gulanya. Jadi si jahe aja hangat-hangat, ataupun kencur. Nah, kencur ini sangat bagus. Kencur dengan ini campuran berasnya sedikit aja, dicuci bersih ya, lalu dikonsumsi dengan campuran kencur. Ini juga dapat mengatasi batuk ya. Ataupun asam jawa diseduh dengan air panas ya, dan pakai gula merahnya asli, tapi ya yang aren asli, gula merah asli, sedikit aja gulanya biar enggak terlalu asam aja. Lalu direndam beberapa jam, ketika akan tidur kita konsumsi. Nah, itu juga dapat meredakan batuk dan mengeluarkan dahak ya. Dan tiap hari diusahakan berkumur dengan air garam sesering mungkin, karena air garam ini dapat mengeluarkan dahak-dahak ya yang ada di ini ya, di tubuh kita ya. Jadi kalau dahaknya sudah habis ya batuknya akan sembuh. Nah, si dahak ini yang mengakibatkan tenggorokan kita menjadi gatal ya, akhirnya batuk. Nah, jadi harus bersih dulu dari dalamnya. Nah, seperti itu. Semoga bermanfaat. Untuk video kali ini udah dulu ya. Sampai ketemu lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.